Болуп, Рамазан айны ахырынчы гюнлеринде Аллагьу Таала шу Рамазан ай булан байлавлу болгъан ораза байрамны, ораза ачмакълыгъыны сагьын борч этгендир. Огъар айта закатул фитри деп айта. Бугюнгю ваъза-насигьат кёбюсю гьалда шогъар багъышланып болажакъ, Аллагь буюрса. Ораза байрамны сагьын чыгъармагъа борчлудур бусурман адам. Бир гече, бир гюн, шо байрам гечесинде ва байрам гюнюнде ашамагъа азыгъы бар адамгъа шариатда ораза байрамны сагьын чыгъармагъа борч бола. Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى, деп Къуранда Аллагьу Таала айта. Гьакъ кюйде, герти кюйде талайлы болду ол адам, оьзю капирликден, асси ишлерден таза болгъан адам, оьзюню Аллагьдан къоркъмакълыгъы артгъан адам, оьзю намазгъа тазалыкъ этип юрюйген адам, оьзю Аллагьу Таала борч этген закатларын чыгъарып юрюйген адам Аллагь ягъында гьакъ кюйде талайлы болду деп айта. Ва дагъы да алай адам талайлы болду, оьзюню яратгъан еси Аллагьу Тааланы атын да эсгерип, Аллагьу акбарланы да айтып, Аллагьны атын да уллу этип, байрам намазланы да къылгъан адам Аллагь ягъында талайлы болду деп айта. Бираз, къардашлар, Аллагьу Таала шу Къуран аятны ичинде къуршады байрам намазгъа гелмеге герек экенин, Аллагьу акбарланы кёп айтмагъа герек экенин, сонг да ораза ачмакъны, ораза байрамны сагьын чыгъармагъа герек экенин, индемейине башгъа закатланы да чыгъарма борч бола экенин, Аллагьдан къоркъма герек экенин, таза турма герек экенин Аллагьу Таала шу Къуран аяты булан исбат этип бизге, къардашлар, баян этди. Инсан ораза тутуп къойгъаны учун пайда ёкъ. Ораза тутмакъ булан байлавлу, къардашлар, ораза байрамны, ораза ачмакъны сагьын да чыгъармакълыкъ. Инсан намаз къылагъан заманда рукугъа барып суждаларын этмей къойса, намазы болмайгъандай йимик, яда буса суждаларын этип рукугъа бармай энкейип къалса, шону намазы болмайгъандай йимик, шу биз тутгъан оразалар кёкге гётерилип болмай, аршгъа етишип болмай, Аллагь ягъында къабул болуп болмай, биз шу оьзюбюзге борч болгъан ораза байрамны сагьларын чыгъармай туруп. Шуну исбат эте туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде эсгере: عن النبي عليه الصلاة والسلام, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламдан айтылына: أنه قال: صوم العبد معلق بين السماء والأرض حتى يؤدي صدقة الفطر. Инсанны тутгъан оразасы, деп айта, кёкню де, ерни де арасында саллангъандыр, гьатта ораза ачмакъны сагьын чыгъармай туруп, деп айта. Бизде айтылынып къала ораза байрамны сагьы деп айтып, ораза ачмакъны, байрам этип ораза ачмакъны сагьы гьакъыкъатда. Шо ораза байрамны, ораза ачмакъны сагьын берген заманда Аллагьу Таала шо тутгъан оразасына эки къанат берир деп айта. Яшыл къанатлар. Еттинчи кёклеге ерли гётерилеген. Сонг Аллагьу Таала аршны тюбюндеги бир чыракълардан нур, ярыкъ береген чыракъ бол, тангала къыямат гюн болгъан заманда шо оразаны тутгъан, шо сагьланы чыгъаргъан адамгъа лап тарыкълы, гьажатлы заманында барарсан деп айтып, Аллагьу Таала шолай буйрукъ этер деп айта. Гёресиз, къардашлар, биз тутгъан оразалар, биз закатларын, сагьларын чыгъармай туруп, кёкге гётерилип болмай. Бири-бири булан байлавлу. Сонг да закатны чыгъармакъ, къардашлар, бек асил, бек сыйлы, ораза байрамны сагьын сёйлейбиз дагъы шу ишде. Бек сыйлы амаллардан. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бир дагъы да гьадиси бар айтагъан: من أعطى صدقة الفطر كان له عشرة أشياء. Ким ораза байрамны сагьын чыгъарса, деп айта, шол адамгъа 10 тюрлю къаравулланагъан яхшылыкъ бардыр. Биринчиси, чархын гюнагьлардан чаяжакъ Аллагьу Таала ораза байрамны сагьын чыгъармакъ себепли. Экинчиси, жагьаннамны отундан азат этежек. Уьчюнчюсю, оразасын Аллагьу Таала къабул этежек. Дёртюнчюсю, женнетге гирмекни Аллагьу Таала борч этежек. Бешинчиси, къабурдан чыгъагъан заманда амин болуп, азаплардан къутулгъан гьалда чыгъажакъ. Алтынчысы, шу йылны ичинде этилинген бары да яхшылыкъларын Аллагьу Таала къабул этежек. Еттинчиси, шогъар мени шафаатым борч болажакъ деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сегизинчиси, Сират кёпюрден ланс этген заманда яшмин нечик чалт, аз заман гёз юмуп гёз ачгъынчагъа гетип къалагъан зат буса, шончакъы да чалт Сират кёпюрню уьстюнден оьтюп гетежек деп. Тогъузунчусу, яхшы амаллары яман амалларындан эсе озажакъ, гьисап-суал этеген заманда мизан терезелеринде. 10-нчусу да, ораза байрамны сагьын, закатын чыгъаргъан адамны Аллагьу Таала талайсызланы дептеринден атын тайдырып бузажакъ деп айта. Муна шулай яхшылыкълар, къардашлар, бизин къаравуллай, эгер де биз ораза байрамны сагьын чыгъарсакъ. Ораза байрамны сагьы бусурман адамдан чыгъарыла, къардашлар. Ораза тутгъан адамдан да чыгъарыла. Тутмагъан адамдан да чыгъарыла. Башгъа тюгюл, гиччи яшдан да чыгъа, уллудан да чыгъа, къартдан да чыгъа, авругъандан да чыгъа. Нече ожакъда баш бар буса, шо адамлардан барысындан да ораза байрамны сагьы чыгъарылмагъа герекдир, къардашлар. Ораза байрамны сагьы чыгъагъан вакътиси, гиреген борч вакътиси уллу гечени маркача намазы. Муна, мисал учун, бу гече уллу гече буса, тангала байрам гюн буса, маркача намаздан уруп борч вакътиси гиредир. Лап сыйлы, асил вакътиси буса оьзюню, ораза байрам намазгъа баргъынчагъа алдын ерли чыгъарып гетмек яхшыдыр. Кимге табышдыра буса да, шо пакъыргъа, мискинге, борчлу адамгъа берип гетмек лап сыйлы, артыкъ вакътисидир. Умар асгьаба радияллагьу ангьу бир керен оьзюню ораза байрамыны сагьын заманында чыгъарма бажармай, бираз артгъа созуп, сонг артда шуну жувайым гьали, шо мени къолумдан къутгъарылып къалгъан савапгъа етишейим гьали деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан. Шо заманында шо ораза байрамны асил вакътисинде чыгъарма бажармагъан саялы, бир къулну азат этдим деп айтгъан, уьстевюне. Шо ораза байрамны сагьын чыгъармакъдан оьтюп, бирдагъы уьстевюне бир къулну азат этдим деп айтгъан. فقال عليه الصلاة والسلام, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан Умар асгьабагъа: «Эгер де сен, гьей Осман асгьаба, бир къул тюгюл, 100 къулну азат этген болгъан эдинг буса да, ораза байрамны сагьын, закатын шо байрам намазгъа чыкъгъынчагъа алдын ерли берип, уьлешип, есисине етишдирип алагъан савапгъа етишмессен», — деп айтып. О саялы, къардашлар, борч вакътиси гире муну маркача намаздан уруп, уллу гече. Сыйлы вакътисидир байрам намазгъа чыкъгъынчагъа хоншунгдагъы, къардашынгдагъы, юртунгдагъы пакъыргъа, мискинге, борчлу адамгъа берип гелмек. Ярайгъан вакътиси байрам гюнню узагъында. Байрам гюн маркача намаздан артгъа салмакъ буса, Аллагь ягъында гьарамдыр, гюнагьдыр, асси боладыр гиши. Шолай артгъа салды буса, шону мен ният этдим бу йылгъы ораза ачмакъны сагьын тёлеп чыгъармагъа, фарз, Аллагьу акбар деп айтып, шолай тёлеп чыгъармагъа деп ният этип, намазынг геч болуп къалса, нечик вакътиси чыкъса тёлеп деп ният этесен. Шолай тёлеп чыгъармагъа борч ишлерден. Гьали, къардашлар, бираз ювукъ этип айтайым, дагъы да сизге англашылагъан кюйде. Бешинчи йылда, бу йыл, Аллагь буюрса, талат гюн, вторник ахшам, уллу гече. Тышгъарыда болуп да, къырда болуп да адамларыгъызгъа билдирмеге ихтиярыгъыз бар. Бизде Жюнгютейде райондан шулай, Магьачкъалада шулай, идара билдирген къайдасы да бизге шулай. Шолайлыкъда бизин 30 гюнюбюз тамам болажакъ. 6-сында, арбагюн, среда гюн, июль айны 6-сында байрам гюн. Бирдагъы керен де такрарлап айта тураман. 5-инде уллу гече, июль айны, бугюн 1-и, 4 гюнден. 5-инде уллу гече, 6-сында арбагюн, байрам гюн болажакъ, Аллагь буюрса. Шолайлыкъда, шо 5-инде ахшам маркача намаздан уруп, шо ораза байрамны сагьын чыгъармакъны вакътиси гире, борч вакътиси гире. Аммасы, къардашлар, шо уллу гече къабурлагъа барына, ол этилине, муну этилине, тангала байрам деп онгарыла, гьар ким оьзюню ишине машгъул болагъангъа гёре, бизин динибизде, шариатда ихтияр бериле шо ораза байрамны сагьын алдын герли чыгъарып къоймакъ. Алдын герли чыгъарагъан адам ниятны шулай этежек: «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим. Мен ният этдим ораза ачмакъны сагьын чыгъармагъа, чалтлыкъ этген гьалда фарз Аллагьгъа», — деп айтып, шулай этилинежек ният. Алдын деп санала шо уллу гече 5-и маркача намаз болгъунчагъа алдын герли чыгъарагъан адам шо чалтлыкъ этген гьалда деген сёзню къошуп чыгъарар. 4-юнде къулгьу чыгъарылажакъ шу межитде де, башгъа юрюлген авул межитлерде де. 4-юнде ахшам маркача намаздан уруп, яссы намаз болгъунчагъа къулгьулар чыгъарылажакъ. Июль айны. Байрам намазгъа гелеген вакътини бираз артгъа тебергенбиз, къардашлар. Маслагьат учун оьнге юртларда да къарайбыз. Шону бираз геч, Москваны мисалгъа гелтирмеге тарыкъ тюгюл. Москвада 2 сагьат геч гюн чыгъа, 2 сагьат геч маркача намазны, оразаны ача олар. Биз, мисал учун, 8 бите туруп ача бусакъ, 10-гъа ярымларда олар бите туруп ача. Дагъыстанда буса, орта гьисапдан мен алгъанман, ерли адатлагъа гёре де къыйышдырып, мисал учун, Кёркмаскъала юртда уллу гече айланма башлап къоя оразаланы къутламагъа. Бизде олай зат, адат юрюлмеген. О саялы олар бираз да геч теберип къыла намазны, эртен намазны. Неге? Кёбюсю янны уллуланы кютюп къойгъан саялы. Бизде шолай адат ёкъ. Паравулда бар адат, мисал учун. Алда бар эди, гьали билмеймен. Эртен байрам намаз да къылып, сонг къабурлагъа барып, оьлюлени уьстюне, уллу гече бармай, шолай барып, сонг юрюме башлай эди савланы уьстюне. Бизде юрюлеген адатгъа гёре, къардашлар, эртен сагьат 6-да байрам намаз шунда къылма башлажакъбыз, иншааллагь. Сагьат 6-да, 6-нчы июльда сагьат 6-да шунда оьзюбюз де болайыкъ. Оьзюбюз Аллагь ягъында кимге жаваплы бусакъ, шо адамларыбыз да шунда эретурагъан кюй этейик. Бусурманланы экигине эки байрамы бар. Гьайван-малны къошуп да бола, къарап да бола, киринип де бола, чайынып да бола, оьнге ишлерин де этип, гьазирлигин де гёрюп, эртен сагьат 6-да, мен ахтарув этдим, башгъа юртларда да шо вакътиде къылына, байрам намаз да гюн де чыгъып, 2-3 метр гётерилгенден сонг гирме башлай байрам намазны вакътиси. Шондан сонг 2-3 сагьат гетип къылса да ярай ону. Вакътиси, гиреген вакътиси, суннат вакътиси, эртен гюн де чыгъып, сюнкю къадар деп айта, сюлче къадар деп де айта. Шо къадар гетгенден сонг, ай, гюн гётерилгенден сонг, шо гёрюнеген горизонтдан, шо вакътиден сонг ону вакътиси гире. Шолай болгъан заманда эртен онгарылып, гьайван-малны да языкъ этмейли, олагъа да байрам этейик. Сонг да оьзюбюзде бираз эринчек адам бар буса, нетеген адам бар буса, эринмейли, эртен сагьат 6-да, 6-нчы июльда шунда эретуруп болагъан кюйде этейик, уьрде эсгерилген Къуран аятгъа гёре, къардашлар. Сонг да байрам намаз эртен намаз тюгюл, шуну да билме тарыкъ. Эртен намаз байрам гюнде, оьнге гюнде гюн чыкъгъынча къылынагъан намаз бола. Эртен намазланы къылып, вакътисинде гюн чыкъгъынчагъа парахат болуп, межитге гелегенлер межитде, уьйде къылагъанлар уьйде, межитге гелме онгайы ёкълар. Вакътисинде о намазны къылып, байрам намазны къылмакъ учун айрыча бирдагъы межитге жыйылма тарыкъ. Байрам гюн эртен намаз къылынамы дагъы деп сорайгъанлар бола. Жума гюн йимик путать этмейик ону. Жума гюн, мисал учун, тюш намаз къылынмай, жума намаз къылынып къалагъан саялы. Байрам гюн буса, оьзюню эртен намазын вакътисинде къылып, гюн чыкъгъынчагъа намаз чакъыргъандан сонг, Байрам намазны къылмакъ учун айрыча сагьат 6-гъа шунда жыйылажакъбыз, Аллагь буюрса. Шу Ораза байрамны сагьларын эсгеремен. Нияты шулай болажакъ Ораза байрамны сагьыны. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мен ният этдим ораза ачмакъны сагьын чыгъармагъа. Менден, яда уланым паландан, Мугьаммаддан, Агьмаддан, Алидан, Валидан деп айтып, шулай ният этежекбиз. Оьзю учун ният этеген адам, лап къысгъа къайдасын эсгере тураман бир дагъы керен. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мен ният этдим ораза ачмакъны сагьын чыгъармагъа, фарз Аллагьгъа деп, шулай ният этежекбиз. Эргиши ожакъда, эргишиси, атасы бар адам: «Мен ният этдим ораза ачмакъны сагьларын чыгъармагъа менден ва мени агьлю яшларымдан», — деп айтып, фарз Аллагьгъа деп, шулай ният этип къоюп, бир, эки, уьч деп сагьланы санап, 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 нече адам бар буса, оьзю бир, къатыны эки, уьч яш да булан беш адам боламы? Муна шулардан бир сагь, эки сагь, уьч сагь, дёрт сагь, беш сагь деп шо сагьланы санап чыгъарып къойса да ярай. Уллу болгъан заманда сагьны чыгъармагъа герек экенин унутмасын, билсин ва ниятын да унутмасын деп айтып, гьакъыл-балыкъ болгъан яшлардан ва агьлюсюнден къырыйына да гелтиртип, оьзлеге ният этип чыгъарса, дагъы да яхшы. Оьзю ният этгенден къайры, олагъа да тутдуруп, шо бир агьамиятлы, оьзюню къойма ярамайгъан, этме герек, намаз йимик, ораза йимик борч зат экенин подчеркивать этип шону, гьис тартып тюбюне, уьйретип этсе, дагъы да яхшы. Шо Ораза байрамны сагьын чыгъармагъа герек оьзюнден ва оьзю кимлени шариат булан сакъламагъа борчлу буса, шолардан да чыгъармагъа тарыкъ. Мисал учун, эр оьзюн де сакълама тарыкъ шариат булан, аш-сув, гийим булан къазанып, къатынын да сакъламагъа тарыкъ, яшларын да сакъламагъа тарыкъ. Ону уьстевюне эргиши сакъламагъа тарыкъ къарт болгъан ата-анасы бар буса, пенсиясы бар, ёкъ деп къарамайлы, мисал учун, етишмей олагъа, бютюнлюк этмей, авруву бар, кюйсюзлюгю бар. Яда буса агъасындан къалгъан оьзюню бир яшлары бар. Оьзю шариат булан кимге нафакъа, харж берип, аш-сув берип, опуракъ берип, турма ер берип, шариат булан сакъламагъа борчлу адамлары бар буса, шолардан да чыгъармагъа борчлу шу Ораза байрамны сагьын, закатын адам. Къысгъача айтгъан заманда, оьзюнден чыгъарар, агьлюсюнден де, яшларындан да чыгъарар, къарт ата-анасы бар буса, шолардан да чыгъарар. Яда буса бир гечинип къалгъан ювукъ къардашы, инисини, агъасыны яшлары бар буса, шолардан да чыгъаражакъ. Сагьсыз, закатсыз шу гюн къалып къалмагъа ярамай. Ниятын эсгердим сизге, гьали энни эсгерейим ону оьлчевюн. Сагьны оьлчеви бола 2 кило 400 грамм. Лап азы, таза, асил, чачса чыгъагъан будайдан, мисал учун, Доргелидеги будайларда къайсы да ярай. О промышленный ун болагъаны деп айтып эсгерилмеген, ашыкъгъа уллу этме тарыкъ тюгюл. Таза болгъандан сонг 2 кило 400 грамм лап азы. 2 кило ярым этип, 3 кило этип чыгъарса, мисал учун, аз болмагъан кюйде, шо дагъы да артыгъы садагъа болуп къалажакъ. Шафии мазгьабда ашлыкъ булан, кёп ашайлагъан ашлыкъ булан чыгъармакъ артыкъ. Бизин шафии мазгьабда будай булан чыгъармагъа герекдир. Амма тапма болмай буса, онгайы ёкъ буса, сагьны багьасын чыгъармагъа да яражакъ, ниятын тюз этип. Сагьны багьасы бу йыл болажакъ 30 манат акъча. Эки йылда шолай, мен эсимде ёкъ. Уста 9 манат нечакъы Доргелиде будай. Шону багьасын алсакъ да биз 30 манатдан озмай, ола 40 этип, 50 этип берсенг, нечакъы да ихтиярынг бар, 50-шер манатдан чыгъарып къояйым деп айтмагъа да, 100-ер манатдан чыгъарып къояйым деп айтмагъа да ихтиярынг бар. Амма азын эсгеребиз биз, кёбюн 1000 манатгъа чыгъарса да, оьзюню ихтиярында бола, есисини. Шондан къайры да бир мут, гьали ораза тутуп болмайгъан къарт къатын бола, къарт гиши бола. Яда буса авур аврувдан авруйгъан адамлар бола, ораза тутуп болмайгъан. Шо адамлар гьар гюн ахшам шулай бир мутну ният этип бир янгъа тёгюп турмагъа тарыкъ эди. Шолар шолай чыгъармагъа бажармады буса, айны ахырында 6-шар юз грамм санап будайны, аз болмагъан кюйде 600 граммдан 30 гюнге 18 кило бола дагъы, 20 кило этип шону